Oke. Nama saya Selin dan Putri. Lia. Nah, kita akan kembali diskusi. Ini ada warna Kita akan green, review kita akan review Squishy Collection. Jadi mulai dari yang mini ya guys. Let's get started. Sini aku. Jadi kita ada yang mininya ada 4. Satunya makaron hijau. Ini slow banget ya, guys. Satunya makaron pink. Aku mau ini satu ya, Kak. Ini Coba kita yang tahu. hijau, donat hijau sama donat coklat. Kita juga punya roti 4. Banyak. Berbagai. Yang ini pink, yang keras. Pink keras. Biru lumayan. Coklat lumayan. Yang hijau super slow. Nah, aku juga nih ada roti itu Ini bulat. ada ban. Roti. Oke, saya kalah karena saya kakaknya. Saya Ya. kalah. Ini ban ada 2 warna. Ada warna Ini green. pink, ini green. Terus ada Ini keras ya guys. Terus ada roti. Roti Wanginya yang ada seresnya. warna itu wanginya tuh strawberry banget ya, strawberry. Bye. Ini ada itunya dari seresnya. Seres-seresnya Mrs. Kalian pasti tidak bisa cium ya. Sayang sekali. Nah, ini ada juga Ini apa ya? Pandaban. Ini pandaban, bisa dibilang pandaban deh. Ini pandaban warna biru, enggak selalu tapi belakang kayak ini. Nah, Dan kita punya king banana. nah aku juga punya apa nih Kak namanya? Ini apa deh namanya? Melody. Kita juga punya melody. Melody. Melody belum fix ya. Melody. Mama. Nah, kita juga ada botol susu. Nah, ini wanginya tuh wangi banget ya. Yang ini kita juga punya botol susu. Bagus ya, ini slow. Kamu kalau Habis itu sini. es krim. Aku juga punya strawberry loh. Slow. Tapi ini gak slow. Sayang Ini sekali. kita juga punya Tapi ini strawberry. Harumnya wangi Ini banget. strawberry Kalian banget nih wangi. kalian tidak bisa mencium sayang ya. Coba cium. Oh iya, maaf. Ya, pertama Doraemon dulu. Enggak. Nah, ini juga ada Doraemon. Dan kita review yang gede-gede dan license ya. Nah, itu ada Doraemon. Tapi dia tuh slow banget. Oke. Lumayan slow Itu sih. Nah, kita yang license Sushi. Slow banget ya guys belakangnya. Boleh lihat. Bagus. Aduh. Kita juga punya baby angel. Wangi Baygon. emang jelek. Juga kita punya pandaban jumbo. Kita punya Aku juga punya Pepsodent. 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 Ini punya aku warna pink. Ini yang punya masih aku warna biru. Bagus. Iya, udah di fix sama warna biru. Tapi Ya, ini strawberry banget loh ini wanginya. Coba. wangi banget. Ini ada packagingnya. Strawberry-nya juga loh. Ini packagingnya ada 3. Ini juga ada roti loh, rotinya. Kue ulang tahun ada. Kita juga ada kue ulang tahun. Ya segini dulu ya guys. Dadah.